piangthar mi taktak nih cun sualnak tuah tikah a nolh peng si ahcun Pathian nih a nunnak a lak nunnak a lak lawlaw tiah nan timi ka lawhter i mati si ahcun zu ṭheu cu hei tahchun ko usih law zu zong ding peng ko ṭung tar thi i thimi cu pianthar lo dawh. Punghman te i zu a din i punghman tein zu a din peng i chantlung te tluang te kal ah khan cun khakha cu a ve pianthar cu na vun ceih ah a hla ngai ngai khakha cu. Cun a bik ah cu mi zu kuak khai ni kan timi hi vawlei nunphung khan si la mu. Kuya zong cu taktak ah cun an khaimi khi vun cheu hmanh ahcun capo biatak i hin ti yuat an timi zong cu an mawh mei sei taktak lo cu. Kun yuat khi le me ah kan ei mi si, me ah ei khawh si. A kun ti khi le rawl ei dih ahcun hi India ram hoi na cun rawl kan zawh ah khan dih bak khan do kunya pek si cu hrawng. Nain sadah tu khi ai tel lo bia khi si. Rawl ei dih bak khin an ka rim thiang seh tinak ca kan kunya an kan pek. A kun ti bak le a yuat te khi. E a fang tete vun thleidan ahcun a sualnak kha zeihmanh khi a um lo asinain nin Kawlram boruak hoi na cun ho nih dah punghman tein a tuahmi si te cun zumlotu nih an tuahmi nunphung si. Zumlotu nih an tuahmi nunphung a si caah khan zumtu kan hung sin le cangka tein zumlotu he kan i lawh lonak langhternak ah kha zumlotu nih tuahmi vialte kha ngol ding tu khi a muru deuh khi rak si. Khi kan eimi thil ah khin a sual tinak nakin oh zumtu zumtu le zumlotu hrim hi hi tal bak ah hin kan thleidang hna seh tinak khi dawh a ho cu phung zong chim kho lo zeizong ti kho lo ai le din fangfang tal i Khrih ta kan sinak langhter kha Khrihfa nun i a maru taktak cu si khi a cu a kha a cu um ṭung lo a kham ṭung tinak nak khan vawlei nih a tuahmi nun dawh lo vialte an an ca ṭha lomi pawl kha Pathian dawtnak kan theih hnu ah kaltak hrim tu kha Pathian sunparnak tu a si ti kha van chim ka duhmi si. Ruahnak.